Chayamuchkamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla matariqanchikpa uqankichkan wawqillakuna pillakuna kaynata chay karamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programa kunan lunes aw lunes killachay punchaw 13 octubre killa mallaymama paqarin minchaqa chawpi killaña octubrepas hinaptinqa kay hamuq semanallaña huknin semanataqa Todos los Santosña. Ay, vida, kaynama punchawkuna apurawllaman kallpakuchkan. Punchawkuna asllaña. Rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi horanchikpas 8:07 de la noche. Willakuykuna rikaykuna willakuykuna kunan tutapaq. A ver, a ver, a ver. Mayqinmantataq chay qallarisunchik willakuyta? Aja, kaymanta rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna sachakuy riki sasachakuy willakuykuna chayamun kay Lima lawmanta Barrios Altos ninkutaq rikaw Centro Lima. Chaypitaqsi nina rawray karun wawqillaykuna pallaykuna cuadra 13 Jirón Antonio Miro Quesada Barrios Altos nisqanpi. Cercado Lima, o sea, parque cercampia. Parque chay muyuriq o palacio chayñataq congreso chay muyuriqtam sutinchanku Cercado de Lima. Chaymanta waklakunaman eso riki imam sutinwanña. Kay Hospital 2 de Mayo chay cercachallapis kay pasakurun chaysi hospital kaqkunas mancharikusqaku mamallay mama kay ninaqa hayparamuwasunpas nispanku. Pero mana hayparunchu antes riki amachaykullanku wawqillaykuna panillaykuna. Pero kay nina algo raro, algo sospechoso wawqillaykuna. Kaytaq kañaykunku a propósitochusmi, ah. Chay chay wasiqa nisunchik edificioraq kasqapas edificio chayraq ruwachikuchkan, o sea, ña kachkanña vaciasqaña, pirqankuna ruwasqaña, pero mana ni allin taraqyasqaparaqchu, ni taraqyun kanchu. Mana kanchu, este, bueno, si, mana taraqyuq kaptinqa ya qawaychikña rikaw, ya chayraq construcción. Chayqa kaypi a propósitochusmi kañaykunku yachasqanchik hina kay construccionpiqa tablakuna kan, chay tablakunata kañaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynama mana imayuqpiqa kay kañaykunqakuqa mana riki tablakunallachu yachasqanchik hina bolsa cementokuna, papelkuna rikaw. Chay papel imata rikaw tablantin kaña imaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynama huk edificio en construcción ninku rikaw chaytaqa kay ninaqa rupanqaqa. Algo raro, algo sospechoso wawqillaykuna pallaykuna kaynakuna pasakun riki Lima llaqtapi. Kayninpa nina lawray karqa kay Pamplona nisqanpi chaytapas nichkanku miki fujimorismo kañaykun bomberopas demoraron llaqtantin ruparon kunan chay yaqa 40 nichkanku, aunque Willakuypiqa 20 nichkan, 40 masnin wasikunas, wawqillaykuna, ayllukunas afectasqa kanku. Pero ña Renzo Reggiardo, pay riki nichkanña chay kañasqa lawpiqa manañam kanqañachu wasi nispataq. Ay, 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 a propósito riki, kay tukuy rimaykuna kaptin tapanakunku ninkumiki. Tapanakunankupaqmi chaykunata ruranku ninkumiki. Chayta sutinchan cortina de humo. Ashiray. Chaynallataq kay punchawkunapi parachakunapas wichikacharimunmi wawqillaykuna pallaykuna. Para wichikacharimun, lluqllakacharimun, kunanqa tumpa susigaykusqa kachkan. Susigaykusqa kachkan, a ver ima nintaq climanchik qayna qayninpakunaqa yanqapas yanqa wichikachamuchkarqam. A ver, kunan ima nintaq? Sí, hinallaraq puyu puyu para para. Aw, chayna riki hinallaraq kachkan según pronósticos. Pero mana para sumaq formalchachu, mana. Por ejemplo, kunan tutapaq hasta paqarinkama mana paranqachu, solo puyu puyulla, tumpa puyu puyuchalla. Aw, paqarin temprano chay chaykunata wichikachanqa pawa pawallata. O tardenlawman paqarin tardenlawman chay pararimunmanpas nichkankutaq. Bueno, con tal que paramuchun wawqillaykuna, paramuchun. Tarpukuyninchikkunam riki avanzanan wawqillaykuna pallaykuna, tarpukuyninchikkunam avanzanan kay ñuqanchik lawpiqa, pero huk lawkunamanñataq kay llakiytataq rurarun. Kaqay kaypi qawarichkanchik wawqichallay panichallay imataq pasarukun kaqaya. Aparusqa lluqlla wawqichallay panichallay kay napi rikaw kay selva central nisqanpi wak Moyobambapi wawqillaykuna pallaykuna. Nisyu nisyuta rik alto lawkunata pararun nati tukuy urayta ripuspa llaqtata aparusqa. Kaqay llaqta chawpin kay carreterakuna imam kachkan qirukuna, rumikuna. Tukuyta riki aparamusqa lliw ranrallaña sasa limpiana rikurun kay nisyu para kayta rurarun wawqillaykuna pallaykuna daños materiales ninrikaw Moyobamba lawpi distrito de Jepelacio mallay mama ima sutiykuna chayqa Jepelacio chay distritopi rikay sachakuy pasakurun Jepelaciopi chayna chay distritopi sutin. Ninriki achka wasikunan chayñataq negocios, negocios afectasqa chay llaqta runa manchan manchan kachkan ari chaynatan riki nin hasta mayta paqachaykachisunchik hasta chuya qillqapipas rikaw kaypi qhaway wasi punkupi muntu wasi mana wasiman yaykunanpaq munturusqa imatata wak wasiman mana yaykuna munturusqa waknata ñati manaña yaykurqañachu riki icha yaykuspachu munturunpis imaynaya kay. Achka familias damnificadas nintaq wawqillaykuna pallaykuna. Hay familias damnificadas chayta fotokunata qawasun kaypi kaypipas huk foto. Kaypipas qawaychik. Waqay maquinaria ña limpiachkanña chay tuq ajuta montoram tu carreterata riki wawqillaykuna pallaykuna total. Ranrallataña rumillataña mana carropa purinanta ruwarun kay lluqlla wawqichallay panchallay qawaychik kaypipas. Kaypi riki churaykullachkanchik fotokunata kaqa kay limpiasqa chawpintaqa limpiarusqanchik chaychantaq moto purichachkanña. Kaypi imaya karqapas kaypi feria imachus karqa chay juegos infantileschu karqa imaya kay uf pampa mastarayakuchkan. Kay waqtallanña takyarusqa kaypi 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 karpakuna sutilla. Chayna sachakuyta rurarun wawqichallay panichallay kay yunka lawpi. Selva central ninkuña kaq kaypipas limpiakuchkanku waknaña aquta waknaña ranrata pichakullachkanku ay mamitapas pichakullachkan punkunta rikaw. Punqun lliw sasachakuyta ruwarun. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuyri kay selva central lawta. Kunanpaq pararun. Chayna huk lawkunataq parachkan, afectachkan nisyutataq kay ñuqanchik lawtaqa pawa pawallachus. Manam formaltachu paran nispataq llaqtanchikkunamanta willakamuchkanku, manam ni chakraman ni yaykunraqchu allillaqa nispataq willakamuchkanku. Ay taytanchik mandachaykamullachun parachallanta. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna, mas rimari chayñata rikaw yachasqanchik hina hayninpa hayninpa justo justo chay wañurachinku, mana wañurachinku, balearunku, baleallan balearunku. Justo balearurqaku kay agua marinata hinatin manachu chay paqarintillanman. Wawqillaykuna panallaykuna mama Boluartetapas qariarunku miércolestami kaw, miércoles 8. Kay kay horata fiesta kachkarqa agua marinaw. Más o menos 9 más chanta balearullasqaku tawata quererqaku, pichqata hina quererqaku, huknintaqa yaqa mancharilla, hukninta riki ichaqa gravechata ruwarusqa, kimsa bala hapirusqa. Chaysi hasta wañuy patankama aparusqa rikaw. Chayta riki ña fiscalía taqwichakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nichkan chay agua marina baleasqanku chay balaqa chay huk takiqkuna baleananku balallam. Chayllam. Hinaptinqa seguramente kay arma usaqkuna chay huknin chay cantantekuna baleaqkunapas chay runakunalla kanku. Chayna nichkanku, chay runakunalla kanku. Porque es similar nichkan. Kay es la misma nichkan, mana similar nichkanpaschu, es la misma arma nichkanmi. Chay armallawanmi, chay balallawan balearunku nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaqay ninriki pistola 9 milímetros Parabellum, mamallay, imaynataq chay Parabellum B Llum 9 milímetros, vamos a ver ya. Ajá, kaynacham kasqa rikaw. Parabellum, no sé si churaykuymanchu. Hina churachaykusunchik. A ver, mayqichantaq chay kaykuna llapanmi, este es gran power. Kaymi Parabellum. Waqtacham churaykusun. Ahí está, es Parabellum. Pero achka chiki rato, pero tra ta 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 niqtam uyarin niqqa. Pistolaqa riki pam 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 chaynatam tuqyan. Chay nichkan riki Parabellum de uso militar y policial. O sea, kay armataqa usan policiakuna, militarkuna, sinatinqa maymantam chay runakunaqa kay policía militar armayuqqa purikunku llapa llaqta runata kayna takiqkunata balea balearikustinqa. Policiakuna chiki qurqa o militarkuna. Qanichkaniki pistola 9 milímetros Parabellum de uso militar policial. Porque chaynata ña peritaje nisqanta ruwarunña, peritaje balística, o sea, especialistakuna kanku riki imaynan chay bala chayta qatipanku, paykunaqa riqsinku ratuchalla qhawaykuspalla, kayqa kay balam kayna wakna wan wan. Ñuqanchikqa ni riqsinchikchu ima armatapas. Chay nichkani chayta pitaq ruwaykurqa Dirección de Criminalística de la Policía, paykuna chay investigación ruwaykusqanta, bueno, cuarto poder rikaw qayna punchaw publicaykaramun. Ña tarirun, ña riqsirunkuña chay armata, mana tarinkuchu, sino riqsirunku. Pero dueñontaq manarqa. Chay arma hapiqnintaqa manaraq, solamente armallata riqsirun. Ah, kay arman tal tal tal. Ah. Huk atakikuna karqa, ataques, huk baleaykunaya, huk chayna takiqkunata. Ah. Chayna takiqkunata balea chaypipas chay chay armallas kasqa. Por ejemplo, huk ataque kasqa discoteca Dembow. Imataq chayqa? Chaynaya sutin chay discotecapa Dembow. Chay riki kay Villa María del Triunfo nisqanpi. Chaypipas wañurachisqaku riki al artista urbano Luis Venegas Carrasco y José Oria Infante, productor musical y cantante del Callao. Paykunata chaqaya balearusqaku. Mister ninku lo han acribillado en la puerta del local. Acribillado. O sea, balearusqaku ya. Chay armata riqsirunkuña. Dueñontawan ya fiscales, dueñochantawan ya pitaq chay armata hapichkan. ¿Ah? Y pitaq qurqa chaytawan yachayta munanchu, señor fiscal. Ahí-tapas wawqillaykuna pallaykuna ña riqsirunkuña. Entonces, kaypiqa riki chay wiraquchakunam chay extorsionador kanku rikaw hinaspa riki mana pagaqnintaqa ya mana pagayta munankichu, ahí toma tu bala, bala, pam, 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 pam. Marri mari wawqillaykuna pallaykuna marri mari ya nichkanña. Kay gerente de concierto, o sea, kay miércoles hayninpa miércoles tamacho concierto karqa Limapi por combate de Angamos. Chay conciertota ruwasqa riki chay ima ninkum kaypipas kay Ayacuchopipas kan promotora de eventos. Anchayna sutin aw? Claro, kay Huamangapis achkallaña kan. Promotora de eventos tal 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 nisparaq promocionankupas aw? Ajá. Chay promotora de eventos chay concierto ruwaraq paypas wawqillaykuna pallaykuna pertenece kay red criminal El Jorobado. Chayman pertenece. O sea, kay red criminal Jorobado paykuna chay extorsionador chaykunam chay kayna cupo, o sea, chay pagachikuqkuna ya qullqita pagachikunku ya, señor cantante, Agua Marina o Grupo 5, tal, tal, tal. Pagaway qullqita tanto, 100,000, 200,000, 300,000. Wiraqucha manan karunchu qullqi, ah, manachu kan qullqiki hinaptinqa ya takipuway gratis, huk punchaw takiykapuway ya. Ar huk concierto haykataq cuesta. Kay wiraquchakuna riki cobranku rikaw por un huk conciertollamanta categoría Agua Marina, Grupo 5, chaynakunaqa entre 200 a 300,000 soles, aw, chaynam paykunapa precio. Aw, Corazón Serrano, cantidad chay takiqkuna, categoría pues. Ya, entonces, ya, un concierto ya gratis, ya hinata takichapusayki rikaw. Hinatinsi kay grupokunata mana huk organización criminallachu cobran. Hukninpas cobran, hukninpas cobran, hinatin hukninman pagaron, hukninman hukninpas, oye, ñuqamanpas pagawaya. Hukninman pagananpaq kanñachu qullqi, chay sabes gratisña. Ya niykun riki ya ñuqa conciertota ruwasaq tal día, chaypi riki cobrasaq, qamman pagasaykichu gratismi takinayki. Ya pues ama imapas pasawananraykuqa hinataya takirapusayki. Rin takipurqa y kayqa riki chay huknin, hukninña riki huknin otra organización criminal, o sea, competencia hasta kay organización criminal o red criminal ukupipas kan competencia, chayqa ñuqapa ñuqapa runaymi. Ah, ñuqamanqa pagawanchu, payllaman pagachkan. Ah, ñuqamanpas pagawanayki, ya tanto es, tanto es. Hukninmanmi pagaruniña. Y chay pagaptinpas ya, por cuidar, por tukuyta ninku rikaw. Ya ñuqa cuidasayki ama imapas pasasunaykipaq. Chay huknin chay criminal masinmantaq cuidanchu wawqillaykuna palaykuna. Pim chay chay organizador, o sea, chay concierto ruraq, chay promotora de conciertos o promotora de eventos, Gerardo Enciso. ¿Ah? Vecino San Juan Lurigancho sufrió fractura. Mamalla mama kaytaqa riki huktam copiaramusanchik. ¿Ah? Malla kaytaqa kay hukmi, hukmi kayqa. No, no, no. Kaypi huktam copiaramusqanchik. Bueno, entonces wawqillaykuna palaykuna manan chay a ver. Entonces chay narikaw chay nakunapas chay red criminalkunapas competencia achka kanku, achka kanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaqa nichkan rikaw gerente general de Yesimir Producciones, chayna sutin chay concertistapa Yesimir Producciones. Mallay mami matakay. ¿Ah? Chaymi chay concierto ruraq, chaysi kay red criminal jorobadopa. Imapaq kayta ruranku paykuna anchaypis chay lavado de dinero qullqita lavanku. Ima chay jabonchawanchu asichawanchu manaya manaya. O sea chay llapa cupukunata cobranku hinaspa paykuna riki chayta mana riki así nomás rikurichiyta atinkuchu rikaw. Porque oh, ima qullqitaq chayqa manamiki ninqachu cupo cobrasqaymi, no mana siempre riki pipas tapuchakun hinaptinqa ima ninkim? Ah, llamkapachakunimiki tal institución. Ah, kayqa riki gananciachaymi kayta wakta ruraruspam ganachakuruni o empresariom kani, empresariopi ñuqa qullqichapacha kakuni. Pero kunanqa mana ima rura, uy, chay qullqiqa imamantataq manataq imata rurankichu. Ah, no, no. Qamqa suwa ima, narco ima imapas kachkanki. No, no, kayna promotora de eventosta kicharunku porque paykunaqa ruransi empresakunata promotora de eventos. Imapaq chaypi riki kay empresaymi ganachkan qullqita. Chay qullqi, yo soy empresario nichkan paykunaqa, yo soy promotor de eventos, así que contratachaykuway, contratachaykuway. Chay contrataqnikiqa chay asaltantetaq. ¿Ah? Chay extorsionadortaq. Chaykuna riki chay qullqita mayllanku riki, porque mana así nomaslla qullqita rikurichinkuchu riki, sino Estado chayta musyaruspaqa riki, qamqa chay chaypich qullqita riki imata ruwachkan. Entonces kaywan pakanku riki empresakunata kichaspa nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Incluso gerente de Agua Marina estaría involucrado wawqillaykuna pallaykuna. Pero claro, kay gerenteta, bueno, kay gerente involucrasqachu kachkan o kay gerentetachu nirqaku, el señor gerente, pagawaya, amana pagawankichu ya, conciertota ya ruwapuway gratis o conciertopi ya takipuway gratis, rikaw. Chaynata nin nin wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, gerente general de Yesimi Producciones, Glem Antonio Montes Malaver, chay wiraqucham chay kasqa, rikaw. Ñaqa huk sutita rimachkarani, ¿no? Manamiki huk lawtami qhawarusqani. ¿Ah? Ahí está el gerente de producciones, Glem Antonio Montes Malaver, que pertenecen a red criminal El Jorobado. A crimen organizado de lavado de activos. ¿Ah? Estaría relacionado con el atentado contra Aguamarina. Bueno, falta mucho que falta. Bien, kaymanta riki, kaymanta avanzasunchik. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Juezkunatapas chaqaya kay signakunaqa kay extorsionadokunaqa wañuchichkanña. Iskaytaña wañuchinkunan wañurachinku maypi Cañetepi qayna punchaw chayninpi wañurachinku Libertad nisqanpi wawqillaykuna iskay jueces de paz wañukun. Y kay mama presidente del Poder Judicial Yanet Tello payñataqsi tumpa llakiskachkan llumpayñam kay red criminal hasta juezniykutapas wañuchichkanña. Se aquí nadie se salva, ni cantante, ni aguamarina, ni grupo 5, ni jueces, ni fiscales, juezkunatapas. Chaynan kachkan kay Perú suyunchik wawqillaykuna pallaykuna kunan chay violinista rik palaciopi tiyachkan aw. Pitaq chay violinistaqa nichkanki chay violinchatam tocan riki chay tayta Jeri. ¿Ah? José Jerir. Pepe violinista. Palaciopi tiyachkunaña chaymanta rimasun chay palaciopi tiyaqmanta. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq riki kay noticias kay nacionales riki kay gobiernonchikkunamanta rimarisunchik porque kay parte juez chaykunaqa riki más parte regional, ¿no? Poder judicial kaywanqa bueno mana huk parteqa allinmi wawqillaykuna aunque Delia Espinosa pues mana chuyay chuyaychachu es otra corrupta pero más o menos charaqya, más o menos charaqya disimulan rika hinaspa denuncian mama Boluarteta denunciarqa rika wakiqkunatapas mama pita denunciaykuspam ripuchakun kay mama Delia Espinosa mama Boluarteta manam Boluartetaqa manam denunciarqañachu. Me llevo nispa rika. Wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina manachu Delia Espinosata riki kay Junta Nacional Justiciapi kaqkuna qurqurur qaryarurqa qam mana kasukunkichu kamachisqaykuta. O sea, pay sapallanta waykarqaku nisqanpi hina riki sapallantas waykasqaku rikaw. Imapaq porque sichum chay mama Patricia Benavides kutiykachinman karqa hinaspaqa Delia Espinosam chay kutiykachin. Leyta miki pantaron chaynachuma chayqa. Así que Delia Espinosa fuera de aquí por este por imaninku kay leyta mana kasukusqaykirayku nispa kutiriykunankupaq riki paykuna hikutarqaku rikaw como Castillo tiene Castillotapas lirachinku hinaspa kunanñataq acusachkanku aw golpe de estado, golpe de estado ya prensapas chayllata rimachkan igualito kay mama Delia Espinosawanpas golpe de estado rurayta munarqaku aw disimulawlla pero pay cuenta tukuruspan mana wichirqachu wawqillaykuna pallaykuna pero igual como mana riki kasurqachu chay wiraquchakunata Congreso niykurqa riki con una Junta Nacional kasuchikuya qarquy chay Deliata imaynapin chay mana kasukuqta chay hinalla juezta churakunki. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay Poder Judicial kunan kunan fresco fresco challa kay quni qunichalla kamaschalla ñaqa tardichalla chaykarama ahí mismo challa horata tapuykunki hinaptinqa hace una hora, hace 2 horas chaynalla nichkan. Chaysi kay Poder Judicial niykun wawqillaykuna pallaykuna kay Delia Espinosa chay Poder Judicial de parte constitucional Delia Espinosa kutiykuchun como fiscal de la nación nispa. Hinaspa nin riki chay Junta Nacional chay wakiq procesonkuna anulado porque manan sumaq rurasqachu chay leyta forzarunku mana leyta respetaspa mana karqachu allillaqa ni chay derecho a la defensa ni chayllapas. Kay manachu kay mama Boluarteta aunque mana rispa riptinpas Congreso niykurqaku hamusun hamuchunya munaspa hamuchunya abogadotas mandamuchunya pero mana rirqachu mana porque ya yachakurqaña rika ya estaba negociazo listo listo ñami negocio rurasqaña karqa kay violinista churanankupaq. Entonces igual payta riki oportunidad qurqaku defendikunanpaq riki mama Delia Espinosatañataq mana qayarachinku hinaspa qarqurunku. Atinkuna Poder Judicial paqarin paqarin qawachkasunchik riki mama Delia Espinosa imaynatas kutiykunqa kay Poder Judicialman. Tinkunan riki aw chay Tomás Galvez este bajananña riki bajananña y chay llapa cambiasqankunata riki aw kaqlla mama Delia Espinosa riki cambianan. Así que mama Boluarte mama Boluarteta maqtachata denunciaparurqa manachun? ¿Ah? Y chay denunciakuna wawqillaykuna pallaykuna kaqlla riki kichakunan porque kunanqa manaña Boluarteta Congreso atinqañachu manteniyta porque manañam presidentañachu riki. Así que mama Boluarte hamukuchkanmi justicia suqniki. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay violinistamanta tukaykusunchik o rimaykusunchik nin tukaykusunchik violinistata tukayku. Ay vida, ay vida, manan ñuqachu sutinchani violinista nispa, sino lliw runakunam riqsiqninkunam violinistam chay runaqa. Chay runaqa kayna waknam ninku. Ah, chay iman hukqa serruchazo, este serruchazo. Primero kay José Jerí wawqillaykuna pallaykuna manan votowan yay kay congresoman yaykuqchu. Ah, Somos Perúpiqa pim kachkarqa tayta este Lagarto. Riqsinkichikchu chay tayta Lagartota? Ah? Paymi riki kachkarqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspami pay ganarurqa, pero como congreso kay expresidenteta riki niykurun, qamqa inhabilitasqa kachkanki, manam asumiqchu cargoykita, hinaptinmi paypa reemplazon yaykurqa kay José Jerí wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa de imanirmi de champú pues, ¿no? Payqa karqa imam accesitario. Mana pay yaykuptinqa por si acaso paychata churachaykusun anchay ninan rika por si ancasito nomás. Yaqa chay por si acaso takiychapi wawqillaykuna pallaykuna. Chay por si ancasito riki mana riki Vizcarra Lagarto miki pay Vizcarra mana riqsiqkunapaq. Chay tayta Lagarto Vizcarra pay riki mana como congresista de la República asumiyta atirqachu porque inhabilitasqa kasqanrayku chaymiki kay accesitario José Jerí asumirqa congresista de la República y kunanñataq presidentekama chayarun. Chaymiki nichkanku violinista. Ah, y por otras cositas más. Kunankama hayka punchawñata wawqillaykuna pallaykuna. Viernes, sábado, domingo, lunes, tawa punchaw, aunque wakiq presidentekunapas Sagastipas yaqa chunka punchawpi nichkaraku. Kunankama manaraq ministronkunata atichkanchu armayta nichkanku rikaw. Manaraq atichkanraqchu armayta. 36, 35 horas nichkan kaypiqa. Kunanqa manam 35 llañachu, masñam pasarunña. Viernesmantaraq. Miércolestami Aguabanerata wañurachinku, hinaptinmi que juevesta rikaw tuta a 9 de la nocheta riki hurqurunku Boluarteta, o sea, aprobaronku chay hurqunankupaq y chawpi tuta maschanta riki ña ripukuy nichkarqakuña y kamas juramentachichkarqaku kay José Jerita. Y chaymanta, a ver, nisunchik ya completo rikaw. Viernes, sábado, domingo, lunes, tawa punchawña. Ministronkuna kanraqchu, pero imatam pasachkarqa chay punchawllamiki viernesllapaq wawqillaykuna pallaykuna qhari qharichallaña riki José Jeriqa nichkarqa. Ministros, 24 horas informikichikta presentamuychik nispa niykurqa wawqillaykuna pallaykuna, no sé, ministrokuna kasurqachu imaynaya. O sea, mama Boluartepa ministronkunata hinallaraq ministroykunam nichkarqa. Ah, mama Boluartepata ya. O sea, ministrokuna, o sea, manaña ni uman kanñachu ministrokunaqa hinallaraq ministro kasqaku. Chaymi que viernes, sábado, chulla chullamanta. Imaynataq kay wiraquchaqa nispa, renunciakurusunchik nispa, porque premiernin ripukuptinqa lliwmiki ministrokunapas wichin. Aw. Tinku wawqillaykuna pallaykuna chayraq kunan punchaw niykurun, bueno, ripuchakuychikña ya, señores ministros. Imanasunman nispa, como qayna punchaw, qayna punchaw riki chay alcalde Patas payta chaskikuykurqa palaciopi, pay riki anyaykun ama tayta Jeri kay Boluartepi ministrontaqa amam churankichu ah. Amam congresistakunatapas churankichu, musuq ministrochata churachakuyki limpiochata. Hinatinsi mana munankuchu ni mayqin ministrokunapas yaykuyta wawqillaykuna pallaykuna. Ah, Eduardo Arana rika premier de Mama Boluarte, payqa riki Mama Boluarte wichiptinqa wichinñam riki. Lliwmiki wichin ministrontinmi. Pero kay tayta Jeri riki hinallaraq uywachakurqa kunankama wakiq ministrokunata chayraq aviaron. Chayraq niykurun, bueno, ministro de Mama Boluarte ripuchakuychikñaya imanaspapas imanankichikman ripuchakuychikña nispa aviaron wawqillaykuna pallaykuna. Ah? Chaynallataq riki aw, chaynallataq no sé maylawchapi chay churaykunchikpas. Mamallay, mama. Manas ministrokuna asumiyta munanchu kay tayta Jeripaq. Manas allin runankuna asumiyta munanchu, kachkansi kaytaqa allin runankuna, incluso nimunkuña a nivel internacional, pero como kay Jeri kachkan corrupcionpi, y kunan kay gobierno de corrupcionpi congresomanta puni kachkanchik, hinatinsi mana metikuyta munankuchu porque kay periodopi tanto Jeriwan mama Boluartewan llamkapakuyqa hachachakuy. Entonces pikunallata llamkapakuchkanku hachankunallaya. Chaylla wawqillaykuna pallaykuna. Ay mismuchalla riki tayta Jeriaq kallparqa carcelta, bueno, carceltaña visitarus sapachallan mana ministroyuq. Hinaspa riki chayta nichkanku especialistakuna chayqa un show, chayqa riki yanqam riki. Chay fotollapaqmi chaytaqa, pero en realidad tarirunkusa chay operativo ruwasqankupi celulares, armas incluso, incluso drogas chaykunatas tarinkusa. Pero chayqa un show nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kay Jeri congresista kaspan leykunata rurarqa llaqtapa contranpi. Mama Boluarte ama investigasqa kananpaq archivachirqa. Chaymi kay Jerita mana munachkankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Investigado por pedir 200.000 soles para cambiar leyes. Leyta cambiachaykamusayki, pero 200.000 me cuestan. Ahí está. Kay wiraquchapas cobrasqa qullqita ley ruwananpaq. Pero ñataq wawqillaykuna peruanokuna lliw pagachkanchikña sueldonta leyta ruwanankupaq hinaspa respetachiwananchikpaq, pero chaymantapas sapaqchataraq. No, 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 no. Chay congresista sueldoyqa sapaqmi. Ya, huk leyta munanki, ya, dame 200.000 nispas wawqillaykuna pallaykuna. Chay Comisión de Presupuesto del Congresopi kaspan wawqillaykuna pallaykuna mañakusqa. Chaynata nin huk testigo protegido kachkaña, testigonpas, ah. Chaymi nichkan riki kay actual Tomás Galvez, aunque kay mama Delia Espinosa kutiykuptinqa diferente kanqa. Kay Tomás Galvez nichkaña, kunanqa investigachkaniku investigaytaqa, pero manam acusasaqkuchu, manam imatapas ruwayta atisunchu hasta lluqsinankama, nis chaywan disimularon. Pero chay Jeriqa, Jeritaqa chay Tomás Galvezqa llapa huchankunatapas, chay mana allin ruwasqankunata por violación sexual wakiqkunatapas, como de Boluarte, aw? Boluarteta Castillota manaraq hurquchkaptinku imatataq limpiarurqaku, rika limpiarurqaku mana huchayuq yaykurqa riki. Aw? Entonces yacharakuña ri Castillo hurqunankupi hinas limpiarqakuña. Igualito kay Jeriwanpas. Jeri asuminanpaq limpiarqakuña wawqillaykuna, chaymi nichkanku riki, aw, Jeritaqa a propósito huchasapata churachkan llaqta mana chaskinanpaq, sichu llaqtata vencerunqa hinaspaqa cumplirunqa rikaw. Pero payqa fácil controlay imaynanpi porque chay huchankunawan rikaw. Ay, kasukuya mana chayqa kay huchaykitam kayna usaq wakna usaq publicawsaqku acusaciontam ruraykusaykiku. Ay, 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 entonces ya kasuchasaykisikchik ya. Entonces chaynapi kay kay qirita qarqurunanchikpaq hinaptin chay fujimorismo yaykukuykunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan kay presidente violinistawan. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq igual. Según IDL Reporteros wawqillaykuna pallaykuna kay mama Patricia Benavideswanpas pay fiscal de la nación kaptin llapa chay investigacionkunatapas negociakusqa wawqillaykuna pallaykuna favores judiciales a cambio de votos. Ahí está. Hasta que hay Patricia Benavides, así que este Jeri está más bibotón wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu nichkanta generación Z ripuchun chay Jeri, pero mana munanikuchu kay Jeri quedananta astawanqa ripuchakuchun paqwaychata, pero congrestantinkuna, porque Jerillata hurqurusun hinaptinqa chay Rospigliosi chay Fujimori tiyaykurunqa. Paytaqa riki aw mama Keiko riki aw kamaylla kamachinqa Rospigliosi kayta ruray, Rospigliosi qunquray, Rospigliosi rizakuy, Rospigliosiñataq riki aw amén, amén, amén nispa ruranqa, pero Jeriytaqa manaraq atichkanraqchu aunque kamachichachkan pero mana paqwaychataq controlachkanchu, chayta munachkanku riki. A propósito kay Jeriyta churarunku wawqillaykuna pallaykuna presidente y llapa congresistakuna chayta ruranku riki aw. Chay wawqillaykuna pallaykuna mincha hamukuchkan riki paro, movilización de transportistas wakiqtaqa ña kay Jeri rantirunña riki aw. Wakiqtaqa rantirunña pero wakiqkuna hinalla rinqaku chay generación Z ña preparakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay domingota riki chay tayta alcalde Pataspiwan riki aw movilizacionta ruwarqaku, pero chayllapi tukururqa kunallan Patasmantapas rimasunchik. Hamukuchkantaq paro de mineros ilegales 20 de octubre, hamukuchkantaq sutipa paron wawqillaykuna pallaykuna. Poder de Estado kachkan riki totalmente hachachasqa, denunciasapa, o sea, total corrupción, pero paykunallataq protegenakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan wakiq transportistakunata rantirunña riki. Chayraqmiki ñuqaqa yaykuchachkani timpuchatay huchaykuwaychik nispa riki ña parlarunña wakiqkunaqa no, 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 no. La misma ima ima imam kaqlla imaynam kasurusunqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna hinata parunqaku nichkan riki. Así que mincha riki mincha hamukuchkan, pero chay paromansi riki yapakuchkan generación Z-man wawqillaykuna pallaykuna. Yapakuchkan riki influencers, personajes políticos, artistas. Kachkaña, por ejemplo, María Pía Copello, pay riki aw, chay warmachakunawan puntata llamkaq riki aw. A Tatiana Astengo, por ejemplo, Mónica Sánchez de Al Fondo hay Sitio, etcétera, etcétera, wawqillaykuna pallaykuna. Así que se viene la mala racha patayta Jeri. Por ejemplo, familiarkuna riki kay wañuchisqakuna Jeripa contranpi riki chaynata Rospigliosipa contranpi protestata ruwarqaku, aw. Kay sabadota chaynataq domingota riki. Porque paykunapas nichkan riki lliw ripuychik, ripuychik nispa, porque yachasqanchik hina riki aw kay mama Boluarte congresopi, mama Boluarte palaciopi kaptin congreso riki. Congreso riki protegerqa riki aw. Entonces mana pay kay nisunchik paykuna o familiares de protestas contra Boluarte, chay wañuchikusqakuna, baleasqakuna, paykuna nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay organización criminalmi kachkan kay congresopi chayñataq kay presidencia de la repúblicapi. Hinaptinqa lliwcha ripuchunku. Hinaspa nichkankutaq mama Boluarteta de una vez, de una vez acusamuychik. Boluarteta ya escaparwaswan rindinanmi kachkan cuenta chay llapa llaqta masinchik, runa masinchik, ayllunchikkuna wañuchisqanmanta nispa wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari mas rimari riki aw. Chaynata riki aw nichkantaq riki aw kay mesa directiva faltachkanraq completananku wawqillaykuna pallaykuna kay congresopi porque presidentinkumiki kunan presidente de Perúman subieron riki aw. Presidentenku, presidente del Congreso, hinaptinmi kunan Congreso kachkan mana presidenteyuq, solamente presidente encargadoyuq riki aw. Presidente encargado kachkan Fernando Rospigliosi, chaymi nichkanku riki aw. Manam Rospigliosiqa asuminqachu, huktam churachaykusun nispa riki aw. Bueno, estrategiakunata paykunapas tumpata riki aw, tumpata peruanokunata tiantiakachamuchkan. Quizá ya manapas dejarunqakuchu o dejanqakuchu imaynaya porque rimakachay kachkan kaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque Jerí lluqsirunqa hinaptinqa Rospigliosi asumirunqa hinaptinqa más peormi kanqa Fujimoriwanqa chaymi lliwcha ripukunanku nichkanku. Pero Fujimori nichkantaq riki aw, Keiko Fujimori nichkantaq sichum ñuqanchik asumirusunchik hinaptinqa manañamiki votawasunñachu hachachakurusunmiki. Hinaspapas cortomi tiempochallaña, por lo tanto votochata logrananchikpaqya kay hamuq periodopi hinalla gobernananchikpaq mejor ama asumisunchu. Bueno, estrategiakunata tomachkanku wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Kay mesa directivata allichaptinkuñachik complementaptinkuñachik qhawachkasunchik chaykunata. Chaynata riki aw, ankaytaqa ñam qhawarunchikña riki. Por ejemplo, ministro de Interior, Defensa, paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna hinallaraq firmachkarqaku. Incluso el 12 de octubre, o sea, 12 de octubre, qayna punchaw, qayna punchaw hinallaraq ministrokuna, ministro de Dina Boluarte firmachkarqaku. Pero ñataq jefanqa pasakunña imaynataq chayqa. Estos ministerios están más wayrasqas wawqillaykuna pallaykuna, imaynanchik wayrasqa, porque mana maypi chaypi kasqankutapas cuenta tukunkuchu, porque ñami jefanqa ripunña, por lo tanto paykunaqa chay cargota entregayllaña entregaykunanku karqa, pero hinallaraqsi hasta resoluciontapas qayna punchawkama firmakunku, chaymi chayraq aviaron kay tayta Jerí riki aw. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, alcalde Pataz, ajá, alcalde Pataz. Alcalde Pataz riki 1000 kilómetro chayaramurqa, allin qarin payqa nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna, 1000 kilómetrota riki hinaspa sabadota chayamurqa Limaman. Hinaspa riki wak yaykumunallapi Puente Piedra nisqallanpi riki samapakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna sabadota. Sabadota samachaykuspaña qayna punchaw domingota riki Limaman yaykuykamurqa, hinaspa incluso parlarirqaku riki generación Z wakiqkunapiwan huñunakuykuspanku achkallaña wawqillaykuna pallaykuna Limapi huñunakurqaku. Más de 150 personas nin 150 mil runakunas qayna punchaw kasqaku riki kay alcalde Pataspiwan kuska. Hinaspa riki prometikurqa chaypi miércolestawanmi kayna untay untay llapanchik marchaykusunchik, pero congreso punkukamaña nispa chaypi prometikurusqa riki aw. Paytaqa alli-allinta sumaqllataña chaskiykunku. Hinaptinñataq chayna parlachkaptinku riki palaciomanta riki mensaje chayaykurun aw, un tweet, un Twitter al WhatsAppchanman riki chayaykurun mensaje. Tayta Aldo suyachkaykikum palaciopi parlarisunchik nispa, hinaspa ama rinmanchu karqa, chayraq kunan rinman karqa, uf, alcalde Pataz kachkanman karqa suma sumaq acomodasqa. Pero imataq pasakurun como hamuya parlasunchikyá nispa, porque paypa propositon karqa mama Dina Boluartewan parlay riki aw. Pero parlay mana payqa Dina Boluarte ripuya niychu, parlay. Hinaptin como kunan actual presidente qayachaykamun, hinaptinqa riki ya rirusaqya parlaq nispa riki siqaykurqa parlaq wawqillaykuna pallaykuna chay movilizacionta chay mitinta dejaykuspa riki palacioman. Incluso chaypi parlasqankuta riki transmitiykamurqaku patallanta mana lliwchatachu y baterianmi tukurusqa nispa riki chaywan disimulachkanku. Hinaspa imataya parlakurunku chaymanta lluqsiramun wiraquchaqa ima nispa. ¿No? Aqaya riki, aqaya, a ver, espera autorización visita, aqa kayqa sapaqmi kay huk chantaraq. Y alcalde riki kay Jeriwan parlakurun chaymanta kutiriykamun. Martestam ruwasunchik mesa de dialogota chayman llapachaykichik dirigentekuna, puro dirigentes, ah, chaypi huñunakusunchik hinaspa chaypi parlarisunchik nispa. Pero generación Ztaqa wawqillaykuna pallaykuna manam kay gobiernowanqa parlayta munanchu. Generación Ztaqa nichkan lliw charipukuchunku porque Congreso, este, Jerí es parte del Congreso. Boluartepas ripuchun, Congresopas ripuchun nispam riki qallarirqa generación Z, manamiki paykunaqa cambiayta munankuchu, chaynam qariqa riki chullalla rimayniyuq kana. Mientras alcaldes patañataqmi hamurqa riki marchata ruwaruspa riki parlaramusaq gobiernowan nispa riki mama Boluartewan parlaq parlaqllañam chayamurqa, hinaptin huk hukña hukña riki suyarun, ¿ah? Tiempo justo riki parlanku riki hinaptin chay vivo transmitimuchkaspa apagaykurunku, chay apagaykusqanku hora imatay rimaramunku hinaspaqa riki lluqsiramuspa punkupi conferencia prensata ruran qarichallaña parlaruni hinaspam niniku ya martista kay palaciopi lliw dirigentekuna parlasunchik mesa de dialogota ruwasunchik. Negociakaramun kay alcalde de Patas wawqillaykuna panichallaykuna kay Carlos Mariño y chay negociasqanmi incluso kutiramuspan nin riki kay kaqllaraq rirqa chay mitinman hinaspa 5 minutitos rimachaykurqa riki ñam parlaramuniña tayta ejecutivowan tayta violinistawan, mana violinista nirqachu pero ñuqaña yapachachkani. Martistam parlarisunchik paywan llapa dirigentekunaya hamuychik. Juevestañataqmi llaqtaymanta parlasaq. Ari ñanpim riki llapa rimaykunata tarimurqani hinaspa parlarimuya chaykunata nis encargamuwarqaku chayta cumpliykusunchik. Pero llaqtaymantapas hamuchkanitaqmi llaqtaypaqpas mañakuykuna kachkanmi chay mañakuykuna mañakuqmi hamuchkani. Ya, entonces juevestañam chaytaqa rimasunchik. Ñuqallaña rimasaq. Ma miércolestañataqmi lliw parlarisunchik, lliw puririsunchik nispa. Chaywan riki aw ayqa wiraquchaqa rantirachikamun. Claro, paypa propositonqa alcalde Pataspaq diferente karqa, generación Zpaq manaya. Pero ama rinmanchu karqa qayna punchaw chayta nichkarqani, ama rinmanchu karqa, disimulakurunman karqa, manam chay Twitterta riki tardeñam chayaramusqa nis disimularunman karqa. Pay ahí mismotaq riki chay mitinpi kachkaspa siqaykurqa riki aw, siqaykurqa kamas parlachkaptin riki aw, maqtachata parlachkarqa sumaqllataña nichkaptin tintin tintin nispa chayaykun celularninman hinaspa kamaschalla siqaykun. Kutiramun chayta rimarun ya martestaña tupasunchik dirigentes miércolestachik puririsunchik. Llapa generación Z rabiaron hinaspa qariaron kay alcalde Patasta wawqillaykuna pallaykuna. Kay alcalde Patasta qariarunku chay Plaza San Martinmanta. Kaypi kachkan alcalde Patas fue rechazado y expulsado de Plaza San Martín. Así que nichkanku, alcalde Patas ya fue, se quemó por negociar con mama o con tayta, mama Boluartepa reemplazo tayta violinistawan. Amam parlanmanchu karqa, imapaqma parlarurqa, parlarusqanmi chay riki hucha. Ama rinmanchu karqa, kunantaña suyachakuykunman karqa, hinaspaqa disimulanmanraq karqa, rikaw. Kaqaya wawqillaykuna pallaykuna kaynatam qaryarullanku alcalde Patasta carruntinta. Na, traicionero, vende patria, kayna, wakna nispa tukuyta ninku yaqas carrunkupa ruedantapas desinflanku, aytaqa haparichkanku. Ah, desalojan de Plaza San Martín, alcalde Patas. Porque chay wichqachaykuspan riki llapa llaqta runawan wak jovenkunawan saludanakuyta munarqa riki martistaña tupasunchik nispa. Ah, qaryarunku. Bien, así está el panorama, chicos. En el centro de Lima informan que acaba de venderse, la población está corriendo en estos precisos momentos a alcanzar al vehículo, al camión Repetimos, después de la salida, después del mensaje simple, se podría decir, del alcalde de Pataz, ha dado un mensaje menos de 10 minutos, menos, creo que sí, o 5 minutos. Se va, compañeros, la población lo está siguiendo, está persiguiendo al camión. Entonces, kaywan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, alcalde Pataz ya fue. Antaurina riki, Antaurupas manachum qarillaña llaqtan llaqtan purichkarqa Ayacucho tamurun hinaspapas yaqa ñapas ñapasllaña Se van. Castillota hurqurunku. Payñataq rimachkarqa rikaw. Voy a reunir a mis 100.000 reservistas, medio millón reservistas, chayta marchaykachisaq Limapi. Api tayta Antauro, compañachaykuwaykuya marchallaykupipas, natin Antauro mana compañarqachu ni 100.000 reservistanpas ni medio millón reservistanpas rikurimurqachu. Natin manachu Antaurotapas kayna Plaza San Martín manta por sucesión constitucional allinmiki Boluarte subichaykun nispa riki ari nikuykurqa. Ah, bueno, por sucesión chiki asumieron manam reconocinuchu nispa nichaykunman karqa. Antauro kunankama aceptasqa kachkanman karqa. Chaypi muerte política karun igual con alcalde Pataz wawqillaykuna paykuna. Muerte política ari kaypi compañachkarqanchikmi incluso nichkarqanchik chay qhari lanzakunman presidenteman hinaptinqa ya tiene mi voto asegurado nichkarqaniña. Ay, qué decepción, wawqillaykuna. Pero vamos a ver estos días, quizá chay decepcionasqanchikta solucionarunqapas. Pero imanintaq kamaschalla justamente paginanpi churasqa kachkan, imanintaq chay jovenkunam riki yanqapas yan. A ver, Generación Z imam chay nan chay imam rimarinin kaykunam chay plataforma de lucha de Generación Z uyarisunchik. Washington en Jesús María a las 5 de la tarde. No solo eso, marchar y convocar a diversos paros pueden agudizar la crisis política, pero no pueden cambiar el sistema. Para ello debemos organizarnos asambleas populares en las calles, en los centros de trabajo y de estudio. En ellas, la población podría hablar de sus problemas y buscar sus propias soluciones, ya que el gobierno, representante de este Estado enemigo del pueblo, no hará nada para solucionarlos. Estas reuniones podrán sentar las bases de un nuevo poder popular al que podrán dirigirse todos los explotados y oprimidos de esta sociedad. Hacemos un llamamiento a la Asamblea General Pública organizada para el día martes 14 en casa del maestro a las 6 de la tarde. ¿Entrevista? Esto es público. ¿Puede hablar? En la plaza, en la plaza. En Nepal, En la Indonesia, plaza. Madagascar, Marruecos, Kenia y Ecuador, la generación Z se está levantando. Todos estos Kay pinche wawqillaykuna paykuna kaymi plataforma luchaykuqa no es conversar con el gobierno nichkanmi. periferia del capitalismo. Porque kay alcalde Pataz chayaramun hinaspa niykurun gobiernowan parlasunchik kay martista no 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 nichkan kay joven generación Z no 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 ñuqaykupaqa manam luchaykuqa kay gobiernowan parlaychu chaynam qallarirqaku paykunaqa y takyachkanku huk rimasqankuta chay imaynam qallarirqaku ñuqapas piensachkarqani bueno como kay llapa gobierno riki kayna warmakunata waqachichkan chaywan pisiparunqakupas disimularunqakupas nichkarqani pero kunan astawan caprichokuykunku imaynanpim suyachaykurqaku alcalde Patazta suyarqaku alcalde Pataz umalliykuwaptinchik ichapas churarullaswanchik nispa pero alcalde Pataz chaqa nichkani paypa objetivon karqa gobiernowan parlay chaqay parlarunña y kay martista y juevista hinallaraq parlakunqa. Pero jovenkuna kay generación Z rikuramurqa porque tantos luchas, tantos paros, tantos movilizaciones, transportistas, puneños, ayacuchanos, wañuykuna tukuy karun mana riki pipas maypas atinkuchu. Yaqa llapan organización ñan parorunku hasta CGTP pas organizanmi movilizacionta pero total nada. Atinmi generación Z rikuy riku wawqillaykuna pero ya. Qamkuna mana atinkichikñachu ya organizacionkuna ahora nos toca a nosotros los jóvenes nispa pasakuykunku chaymi paykunapa luchanqa que se vayan todos ima ninanta chay que se vayan todos lliw ripuchun congresistas Rospigliosi ripuchun kay qirinin pero alcalde Pataz nin manan qiriwan parlachaykusun plazotaya quykusun mana atiptinñanchiki manamiki mana atiptinñachu wawqillaykuna pallaykuna aptin imanintaq kaypi. contrapi rimakuchkanku riki kay alcalde Pataspa contranpi. Pero imanintaq chay alcalde Patas violentistakunawanqa manan ñuqaqa parlasaqchu imatapas haykatapas. ¿Ah? Manan ñuqaqa congresistakun este kay generación Zetawanqa yachayta munaniñachu. O sea, ya está perdiendo votos wawqillaykuna pallaykuna. Manan chay generación Zetawanqa parlaymanchu, manañam compañasaqñachu chay generación Zetataqa. Ahí está. Imatachu, alcalde Patas, no vuelvas a votar por Tapia. Bueno, kayqa riki amiga, ya eso está pasado aquí kaypi. Ah, mamallay mama kaypiqa pantaramunchik. Maypim kachkan. Ah, imaninta, a ver, qayna punchaw tardillan rimarisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está su pronunciamiento. Hoy quiero saludar a todo el Perú. Con la bendición de Dios me permitió llegar al corazón de Lima, 1000 kilómetros de recorrido. Por cada pueblo que pasé, mi compromiso fue solicitar la instalación de la mesa de diálogo para la búsqueda de la firma del pacto social, donde exijamos el respeto al derecho a la vida, no más asesinatos, no más extorsiones. Las bandas criminales tienen que estar en el cementerio o en cadena perpetua. Se ha comprometido el presidente a instalar la mesa de diálogo para este martes 14 de octubre. Pero también en esa mesa de diálogo vamos a exigir la reivindicación de los pueblos olvidados históricamente. También vamos a exigir la redistribución de las riquezas, que no solo se quede en el gobierno central, sino llegue a todo el Perú. La verdadera descentralización. He cumplido con eso. Lo que lo dije en cada pueblo, se ha hecho. Pero también se los dije que vengo por mi hospital para mi provincia de Pataz y por el asfaltado para la provincia de Pataz, desde Payar hasta Mamahuaje, 338 kilómetros. Este jueves también se instalará una mesa técnica para que en la brevedad posible se atienda con el hospital y se atienda con el asfaltado. He cumplido, señores. Soy un hombre seguidor de Mahatma Gandhi. No me gusta la violencia. Lo rechazo en todos sus extremos. Señores, la actitud que han asumido hoy día algunos jóvenes, lo rechazo. Me comentan los ronderos que han sido agredidos. Por lo que les menciono, esa actitud me aleja de ustedes. No asistiré este miércoles 15 a su marcha que ustedes están convocando. Listo. Ah, kaypinchika manaña masta explicasunñachu paypa objetivonkunata pay ninriki oh, ya kay objetivowan hamurani ya chayta cumplichkanchik. Claro, como autoridad riki, está bien. Paypa ideanpiq allinmiki, pero generación Zetaqa manam riki ninchu, oy señor alcalde o fujimorismo parlarisun ya, pero suyunchikta allichasunchik, oy señores congresistas, asambleata cabildota ruwasunchik, ya mesa dialogota ruwasunchik, pacificación. No, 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 generación Zetapaqa imanimi, que se vayan Porque rechazo todos. la violencia, señor. No, que se vayan todos. Entonces, alcalde Pataz dice, no, no, tenemos que hablar. Entonces, manamik tupanchu, pay nichkan kikillan ñuqaqa anchurikunim generación Zetamanta, manam kay miércoles reuninikichikman hamusaqñachu. Y generación Zetapas nichkantaq, ama rikurimuychu Aldo, imapas pasasunkimanmi. Ñuqaykuqa lliwcha ripukunankuta munaniku, mana mesa dialogotachu. Ah, entonces, acá Pataz tiene su propia forma de lucha, payqa oh, ña. Mesa diálogo, ya, todo eso, ya está bien, chaytachi cumplinqa. Pero Llaqtaqa munan, generación Zetaqa munan que se vayan todos. Wawqillaykuna, pallaykuna, ya está. Su este, su flyer nincha, Está, que se vayan todos. Generación Z anuncia movilizaciones para 15 de octubre contra el gobierno. Wakiq transportistakuna yanapakunqa wakiqtaqa rantirunña wakiqtaqa kay alcalde Patasta hinarikao. Alcalde Pataz mesa diálogota ruwachaykusunchik chaypi parlarisunchik chayta rik transportistakunata parlarisun transportistas wakiq transportista ninatay plazota quykusunchik pobrella chayraqmi que presidente yaykucharullan manaña atiptinñachiki mana atinkichu hinaptinqa ñuqay movilizasaqku nispa trakiq transportistakunaqa. Chullalla rimayniyuq kan wawqillaykuna pallaykuna como generación Z allintan paykuna rurachkan, así que felicitamos a los cabecillas de generación Z. Que se vayan todos chaymi ñuqaykupa rurayniykuqa hinata paykuna ima nichkantaq ñuqanchikqa mesa de diálogotam ruwasunchik llaqtan llaqtan chaysi wawqillaykuna miércolesmanta qallaykunqa nueva estrategia con generación Z. Llaqtan llaqtan imaynam chay manachu antauristakuna reservistakuna puntata llaqtan llaqtan puricharqanki diferente, ¿no? Hinaspanku llaqtakunapi rimacharqaku chaynas kay jovenkuna qallaykunqaku mesas de diálogo para transformar el Perú wawqillaykuna pallaykuna mientras kay alcalde Patazñataq riki kay miércoles punchawta manaña riki generación Ztawan participanqañachu, más bien Castillotañas watukuykunqa. Chaytas mañakurunsi riki presidenteta riki kay violinistata, violinista dejachaykuwaya Castillo presidenteman watuchakuykunaypaq vecinollaymi, claro, vecino pues con Cajamarca wawqillaykuna pallaykuna Pataz. Entonces vecinoyman ya watuchakuykusaq riki niptin riki ya kay miércoles punchawtas Castilloman watukunqa chay autorizacionllataña suyachkan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, así que alcalde Pataz ya fue. Ya fue. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ahora sí sin falta paqarin mana mana ima gravepas willakuykuna rikuramutinqa paqarincha wawqillaykuna pallaykuna Vinchos llaqtanchikmanta rimachkasunchik ya. Es que kay hamuq semanatam noticiakuna fuerte riki kakuchkarqa riki salida de Boluarte de o sea mana riki tiempo karunchu kay Vinchosmanta rimananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Natin rimasunmi kay semana tiempochakuykuspa nirqanchik porque nisyu grave Perú suyunchikpa riki a nivel nacional, un cambio de gobierno. Chaykamun kay pasaq semanata, entonces ña kay semanata cumple, ahí está movilización de alcalde Pataz, chaykunata qhawachkarqanchik, seguimientokunata ruwachkarqanchik. Ya paqarinpaq riki timpuchakuykusunchik Vinchos llaqtanchikmantaña rimachaykusunchik. Así que si pipas qayakamuyta munankichik mandar algún comentario o pipas watukaykamuyta munankichik, bueno, ñuqam chay llaqtanchikmanta parlachaykuyta munachkani nispa, pero si no, también igual, kay programa rimachkasunchik paqarin. Así que paqarin wawqillaykuna pallaykuna sin falta, ya promesakuykusunchikña a veces kaypipas chayna. Paqarin rimasun o mincha rimasun nichkapti imapas pasarukun hinaptinqa cumplirunchikchu rika, mil disculpas wawqillaykuna pallaykuna, pero kay programapi siempre a veces no chay imapas urgente chayaramun willakuykuna o imapas karun hinaptinqa riki manaña atirunchikñachu. Y kunan riki nichkanchik ya paqarinpaq riki kay Vinchos llaqtanchikmanta rimananchik kachkan. Ripukullani wawqillaykuna panchallaykuna, ripukullani. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.